Ready? Rolling. Rolling. Ate, ano an mga nakarawat mo nga bulig tikang ha IOM? An akon nakarawat nga mga bulig tikang ha IOM, parehas han mga construction materials, sugad han sim, mga paris, serutso, martilyo, ngan hin mga fixing kits. Ngan may-ada pa nira mga hatag nga mga, pa daw hini tawag, tarpaulin. Nakabulig ba ha iyo adto, nagamitan niyo? Oo, nagamit namon. Ano nga paagi? Ginhimo na, gin-atop namon an ira sim nga ginamit, an paris na, nagamit namon adto nga tanan. An iyo balay, partially damaged. Oo, partially. Nakakuan ba hiya? Dako ba an naging changes katapos? Oo, dako an iya ginbag-ohan. Kay han una, anto man la kami nga nakakahigda kay tungod nga nagtututuro man. Han paghatagi na ha amon hin sim, kumbaga, naging maupay na an amon pangaturog kay diri naman nagtuturo an amon gin-uukyan nga balay. Mas naging magiruginhawa na. Oo, nahingangaturog na kami kada gab-i. Kay han kahuman han bagyo, asya adto nga puro uran an inabot nga waray pa man nahatag ha amon hin mga sim. Pag-abot han IOM, dida na kami pakakuan nga hin pagbabag-o han amon kinabuhi. Ano man an imo na-feel han nakita mo nga an imo balay nag-iiba na, nga natutuhay na? Siyempre, na dako an kalipay nga akon naabat. Kuya. Ayo, singalil at katapos. 5 minutes lang po. Ayaw, wala ni kuya kay binabati didi. Sorry. Okay, ulit. Sorry po, kuya, mabilis lang po. Hain na kita. Didto, go? Go. So, ano man an imo inabat nga nakita mo nga naiiba na nim balay, naiiba-iba na itsura? Siyempre, nalipay kay naging maupay na an iyo balay, then diri la an kamaupay, kundi an komportable na an imo pag-ukoy. Ngan hin an im anak? Oo, ngan an akon anak, nahingangaturog na hin maupay. Kay di naman kami gintutud-an. Sige, wait lang. Tapos na tayo. Saan ka pa? May namimiss ka pa? Ay, ano ba ang kulang? Itong, yung mga susunod po naming tanong, kasi sabi nga po namin, ito mapapakita sa mga donors, mapakita sa, kumbaga parang report 'to eh, parang report na ito yung mga natulungan, pero meron pang mga pwedeng magawa, parang either sa mga natulungan na or sa mga taong pwede pang matulungan.